zoo hnub no yus los ua ntsuag xyoob hlo peb no ne, tau ntev tsis los ua no tawm lawm. Hnub no kuv yuav los ua xws li cov ntsuag xyoob hlo no. Nag hmo lawv nyuam qhuav mus lov txhiab txhiab los, ces yuav tau ib qho txuas no pem pluag yog no, ces yuav ua li cas ua thiaj qab na. Ua xyaw cov nqaij no, cov nqaij npua kuv twb muab hlais tau me me ib tug ib tug luag ntiv tes no lawm. Cov no cov ntsuag kuv twb muab teb coj los ntxuav huv cia lawm na. Xws li xyov lwm tus ua li cas tiam sis kuv mas yog tias cov ntsuag no na yog ib tug ib tug luaj li ntxiv tes no ces cov nqaij no koj txhoov kom nws ua ib tug ib tug luaj li, ces koj ua ke noj ces daus noj ces nws thiaj qab, thiab cov nqaij thiab cov ntsuag thiaj muag tib yam na. Nqaij no nws kuj muaj ntau ntau ho txhoov ua noj li cas thiaj qab thiab tsis qab thiab. Ces kuv yuav los nej saib saib cov no yuav los cas na. Peb ib txwm kuv yuav noj ntsuag no ua ntau ntau hom tiam sis hom peb no tshaj plaws ces yog hom ntawd na, ho kuv tab tom yuav, ho kuv yuav tau ib co tag qaib no, yuav coj los tuav qau no. Nag hmo thim qau ntas lub lauj kaub faim no, ntas lauj kaub no kom cov dej no npau npau na. Ces muab hau no kom xiav xiav tam no tuav, dej twb npau na. Txi cov dej no. Cov no lawv yeej ua huv huv ne, koj tsuas coj los yog me ntsis no xwb. Ib pliag kom xiav xwb na. Cov no ces nws muag zoo zoo li. Koj hau ib pliag no ces nws muag muag lawm, ces peb coj los tuav qau, peb yuav tuav txhua txhua yam na. Ces kuv mus ua cov ntsuag no, kuv twb ntxuav lauj kaub no los na. Ntxuav no coj los ua, rau qhov tau kuv ntxuav lauj kaub loj no yuav ua rau kua, kev noj kev haus kua na, cov no thiaj qab na. Twb yuav npau na, tsis tau rau ntxeev pib nuav dab tsi li ne. Rau qhov cov no kuv tseem hau ib lwm cov kua no pov tseg tom, nws ntab ntab cov no, ces koj muab hau ib lwm cov no tag, tom qab koj hau koj mam rau kom qab na. Cov no rau qhov tias lawv muab tso tub yeej nws khov ntev ntev lawm, peb yuav muab hau ib lwm kua pov tseg li no nws thiaj huv thiab nws thiaj qab kua. Tshuav cov no kuv los ua na, los rau peb lub qhov cub tawm no na. Tsis rau npua rau na, rau npua los tau, rau ntoo los tau. No ces ces koj mam muab cov ntsuag thiab cov nqaij los kib. Cov ntsuag na, cov ntsuag no mas qhov yog koj muab dam kom luv zog los tau. Cov no me ntsis xaj leej cov no, xyoo no ntsuag tuaj ntxov ntxov li, lub caij no xwb twb xaj leej lawm. Cov ntsuag no mas xws li nws sib tuaj mas nws yeej tuaj lig txawv thiab, tab xyoo no muaj muaj nag nws tuaj ntxov. No muab kib kom muag muag. Kuv cov no twb npau no ces kuv muab npo coj los ntxuav tas mam rov qab rau dua kua ces mam li hau na. Hau dua kom xiav kiag na. Nej pom nws ntab ntab cov no, kuv tau hau ob lwm na, tab sis kuv ib leeg ua tsis tau tes no ces nej pom tej qho tej qho xwb, tej cuav tsis pom tej qho na. Kuv twb rov qab rau cov dej txhiab los lawm na. Cov no los kuv yeej muab ntxuav tau thiab no, twb muab ntxuav tau huv rov qab hau na. Rov qab muab hau lwm ob no. Hau lwm no tas ces peb muab npo los peb mam coj los tuav qau. Lwm no ces koj yuav rau ntxeev peeb nuav los koj mam rau na. Ntxeev peeb nuav ces koj tsis rau los ib chim koj tuav mam rau los tau, tiam sis li ko nws tsis qab hauv ces kuv yuav rau ntej. Rau ntxeev peeb nuav ntxim ntawd rau na. Tus me me no xwb, cov no rau qhov koj twb tsis noj, tsis yuav cov kua na. Peb hau cov ko taw los xwb. Ces kuv xauj kuv cov ntsuag zoo li cas lawm. Cov ntsuag peb yuav tau muab kib qhuav li no na. Kib no thaum twg cov ntsuag twb muag muag lawm mam li rau dej. Cov nqaij, thaum twg cov nqaij xiav thiab cov ntsuag no muag muag, kib ntev txawv na. Kib ntev ntau. Yog nej rau dej ntxov ntxov ces cov ntsuag no nws yuav qab li ntsuag hau xwb. Nws muag muag li tej tus no, thaum twg nws muag muag li no ces peb rau dej rau tau, tiam sis txhua cov loj no tsis tau muag ces kuv tsis rau na. Tus loj loj no, muab phua no tsis qab os. Yog nej ua ib co nej mus xim na, muab phua ces cov loj loj no tas kuv tsis phua, kuv kib kom nws muag xwb. Muab phua ces noj tsis qab lawm. Koj kib kheej li no, koj ua kheej no xiav koj noj nws qab txawv, koj muab phua nws qab txawv na. Ntsuag no kuv muab nws ntau. Cov no xws li ib chim kuv yuav rau txuj lom tuaj pov na, peb hu txuj lom tuaj pov no, nws phim hov ntawd na, ib yam zaub nws phim ib yam txuj lom na, no xwb. Ib pliag kom muag muag mam li rau kua na. Npaum na, rau kua tau nyog na, tiam sis cia nws npaum ib pliag kom cov niag uas ntsuag loj no muag muag thiab txog. Muag muag ces noj thiaj li, koj mam rau kua ces cov ntsuag thiaj tsis txhav ne. Ntsuag xyoob iab dub, ntsuag xyoob iab daj kuv tsis tshua nyiam noj. Kuv ib txwm kuv xim cov ntsuag xyoob qeeg thiab ntsuag xyoob hlo no xwb. No xwb rau kua tau na. Kua ces koj nyiam rau npaum li cas rau, tiam sis yuav kom qab tshaj ces koj rau kom nws nyab tag nrho cov ntsuag no xwb. Koj rau npaum nkaus tsis tshua qab kua, koj rau tsawg dhau ces nws ho tsis txaus yus noj na. Tiam sis cov no kuv yeej ua tau ntau txawv lawm. Peb yim txawv txiv leej noj xwb ces npaum no ces ntau, ces noj thawj pluag xwb ces ua kom ntau zog los tau, tej tug xim noj. Ntsuag no mas yog kuv noj, kuv noj tau txhua plab kawg li, thawj pluag li no, tsis tau dhuav. Yuav kom qab tshaj mas koj tau cov pob txha npua pob txha tav na, qhov pob txha mos xav los ua xya na, thiab tsis muaj ces tsuas yog nqaij npua xwb los phim. Nws tsis phim lwm yam nqaij, nws phim nqaij npua xwb, nqaij npua nqaij qaib tej. Kuv cov ko taw qaib twb npau nyob nyob lawm thiab ne, nws tsis muaj npua li pas tag lawm ne. Twb cia nws npau npau ib pliag kom nws xiav xiav tag. Ko taw qaib no yog tias koj hau tau koj yuav kom nws dawb dawb mas koj muab ib taig dej txias ne, li no koj muab nab kob rau koj npo txog hauv mas nws dawb dawb, nws zoo koj, ib xis ua yus noj xwb ces tsis dawb los tau. Muab txaus li ntawd ces nws me ntsis tsuag kuv tsis tshua nyiam, ces yus npo txuag txuag rau no kom qhuav qhuav xwb. Koj npo no mas nws me ntsis nplaum thiab tiam sis nws ho qab. Nyab Laj lawv ua los sis yog lawv, tus lawv xij ua lawv yuav ua muag los sis lawv ua kom zoo nkauj mas lawv muab dej nab kob li kuv hais ntawd rau kom nws dawb dawb, tiam sis noj tsis qab li uas koj ua koj na. Kuv twb npaj tau ib phiab dej no coj los rau rau kuv cov ntsuag lawm. Tsam no npau npau tsw qab lawm, tsw qab thiab lawm. Kuv rau kawg no thiab ntxais pob nuas rau thiab, ces tsw qab kawg nkaus li na. Qab kawg li na pluas no, ntev ntev mam tau noj xwb. Zaum no mus mas ho yuav tau noj tas li, tiam sis dhau caij no ces tsis tau noj na. Qhov kuv hais ntev ntev mam tau noj na. Yog no ces koj nquag mus lov ces yeej tau noj. Cov no kuv yeej lov cov no mus txog rho txuag txuag xwb cov ntsuag na. Rho cov txuag, rho 10 tauj 10 xyoob xwb. tsis tau khawb li Ntxuag Xyoob iab. Rau kua rau na. Yog no muag muag lawm ces kuv rau kua rau na. No xwb. Nyaj tias hau tsis tas kua li lawm. No xwb ces npau ces koj rau txuj lom rau xwb ces tiav no ua yooj yooj yim tiam sis qab na. Peb Hmoob yam npaj nau pem roob na, ces neb chim mus de qhov txuj lom tus pom rau thiab xwb ces tiav hauj lwm na. Nyob no tsis yuav lawm. Twb npaum npaum na cov no. Cov tau qaib no ces nws yog qaib phaj xwb ces nws muag zoo zoo ces koj hau ntev no xwb ces nws muag muag lawm, tuab heev tuav no lawm. Thiab nws xiav zoo zoo, nws tsis tawv tawv li peb cov qaib Hmoob mas peb yug, cov peb txo mas tuav qaub no mas muaj noj, kuv niam txiv khov thiab mas tsam kuv niam dhia. Cov no mas zoo noj kawg nkaus li. Nqaij mas tsis qab tiam sis yog noj cov tis cov tw, cov tis cov ntxwm cov ko taw ci mas ho yog ib hom qab, hom qaib phaj no na. Kuv ho nyiam ib hom rau qhov ntawd, tiam sis cov nqaij mas nws me ntsis txua tsis qab rog li cov nqaij qaib yus txo na. Li no xwb na, ib chim xiav kuv tuav li cas kuv mam thaij rau peb saib na. Muab npom na. Dawb paug li no, ntxim qab kawg nkaus. No ces li ntxwg kuv txob noj los qab. Cov no ci noj los kuj phom cov tau qaib no. Koj muab pleev me ntsis ntxeev peeb nuav rau rau ci daj rhuv mas yog ib qho zoo cua ntxuag npias ntxuag cawv kawg. Rau qhov kuv thaij tsis tshua tau rau nej saib los yog ua hauj lwm no na, xuas xov tooj thaij no, xov tooj mas txais tob teg li no mas koj mus ua teem ntub no mas kov tsis txais kiag li. Txom thiab tsis txais na. Ces kuv thiaj thaij tau me ntsis me ntsis xwb na. No koj txias txias kuv mam los tuav na. Coj kuv cov ko taw qaib ces tiav hlo li na. Muab khaub poob rau thiab, thiaj qab. Ub, ntxim qab kawg li na. Tab xu txhav ntoo nrig li no thiab mas, ib tag qaub ko taw qaib tuav li no mas yog ib kawg nkaus li. Peb no txhais, peb no xum thiab. Peb ces peb no xum lig lig peb, thaum peb ua hab thiab no rau zeg no, rau qhov sawv ntxov ces ua tau los tsis muaj tus noj nyias mus leg nyias qhov hauj lwm lawm. Ces yeej 10 moos peb mam ua tas, tus mus pub npua, tus mus pub qaib, tus mus ntxhua khuab hlab, tus tuaj zov hab, tus tuaj sim txhuv no xwb tias na. Daum ntxuag los thiab rau los tiav kiag li. No thwm txog nqhis rau na. Kuv cov ntxuag los xiav thiab. Ntshe pas leeg no, ntxuag no ces dua ib co qhuav ib co kua ces noj qhuav haus kua, noj qhuav haus kua huv tib si. No qhov no nqhis cov qaub no txhaj plaws li. Nqhis puag nag hmo lawm thiaj mus yuav, twb tsaus ntuj los tseem mus yuav. Qab laj siab tas li. Nqhis dhau ces nag hmo tsaus ntuj wb tseem mus yuav cov niag tau qaib no puag nram nroog. Cov kua ntxuag, cov ntxuag npau qhuav, cov tau qaib tuav. los peb noj cas peb sawv daws noj.